Bashobana bao musemu to boka boka imona tata Chef wetu Christian Lungangi alusha maendeleo wetu mumboka Bashobana bao musemu to boka boka imona tata Chef wetu Christian Lungangi alusha maendeleo wetu mumboka. Ni vyema kushukuru mtu wakati angali hai. Tunashukuru sana kwa baba wetu Honorable Sa Majesté Mwami Lungangi 4 Biemba Kapangala Christian kwa maendeleo yote ambayo kunafanya kwetu usheferi wetu wa mzimu. Mungu akubariki. Trejaki Hasani Mtumwa, asante sana baba, wewe ndiwe mjumbe wa baba Mwami Hasani Mtumwa. Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akuchunge, Mungu akuinue. Hasani Mtumwa Mtoto wa sheferi wa mzimu tunasema asante baba. Uona Mwami wetu Christian Lungangi kuleta maendeleo. Bashu bakute tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu na Bashi Asa tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bashukumbilwa tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Basimbie tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bingili Bazala tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Buse tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bana Pute tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bana Kabale tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bamulinda tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Barikie tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Masika Mukulu tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Eba Kongo tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bana Kiungu tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Eba Gesi tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Eba Linzi tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bashubose tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bawendeme tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Bashubose tuwakilishe Mwami wetu Christian Lungangi Biemba 4 tuwakilishe Mwami wetu Ilororororo tuwakilishe Mwami wetu Mwakore tunashukuru papa Sa Majesté Honorable Christian Lungangi anasaidia jeunesse kucheza mpira, anasaidia wanafunzi kuwapa mabuku. Sheferi yetu ya wamuzimu Salongo na kuwa mengi, Salongo na kuwa mengi, Salongo na kuwa mengi, Salongo na kuwa mengi. Tunasema asante kwa mama Sa Majesté Ishiba mama utanse. Mungu akubariki, Mungu akuchunge, Mungu akulinde. Papa Maître Jacques Hasani Mtumwa kusaidia Sa Majesté kwa kazi yake. Maître Jacques, Maître Jacques Hasani Mtumwa, Mungu akuwezeshe, Mungu akulinde. Wazo nzuri ambayo umekuwa nayo kwa sheferia wa mzimu, uendelee mbele, uendelee mbele, uendelee mbele. Baba yetu Christian Lungangi Biemba 4 umesetia manyumba zililungula pale Kolo, umepana mamatela hôpital ya centre de santé Kakolokelo.
Papa Christian, umepana maame ya mapapie na mabike Universite ya ISP Kitutu. Umefanya apostola ku hopitali ya Nyamibungu na ku hopitali ya Kitutu. Baba yangu mwami, baba yetu uishi milele, uishi baba, Mungu akubariki. Sisi watoto wa sheferi wa mzimu tunasema asante baba, kuona mwami wetu Christian Longanyi kuleta maendeleo. Mwami wetu Christian Longanyi, mwami wetu Christian Longanyi, mutamba wetu bemba Maki Longanyi trine, papa akoshera mundele. Mwami wetu Christian Longanyi, makasa. Elukasa Luimo. Mwakole